Tere! Tere! Et mitmes päev te siis olete siin? Täna on siis üleeel viimane, ehk siis me saame siit ära pühapäeva hommikul. Ära, ja. Saame lapsed! Jaa, me saame lapsed pühapäeva hommikul. Mis te ütlesite? Ei ole. Okei, mul on. Okei. Nii, rääkige, mis viga on? Miks te siin olete? Kas teil trenni ei ole? Ei ole trenni sellepärast, et õues, saad aru alguses, lähme sinna kõik otvara, on jahe. Nagu esimest korda on jahe päev. Ja siis tuleb selline tuul, nagu ma ikkagi saaksin videos, kõik puhub nagu tuul, kõik on mingi Ja siis hakkab müristama ja välku tuleb ja vihma kallab saa. Lähme rannamaija. Ja siis... Rannamaija. Ja rannamaija. Ja siis tuleb meil idee, et me võiks minna ülesse, ehk siis siin, mis on praegu me kõik jooksime. Vihma saab, me oleme kõik läbi märjad. Mis tähendab seda, et varsti me läheme kõrval saari ja hakkame tegema trenni. Mis tähendab seda, et söömine lükatakse tund aega edasi. Ma pean oma nälga kannatama veel tund aega. Õigemini, veel 2 tundi. Nii siis, kohe tšekime ümbrust. See maus. Kus me kõik kaarte seal taga? Seal on... Kus me kõik kaarte? Siin on suvakad. Okei, siin ei ole suvakad. Seal on...